Halo guys, Welcome to the Pakcik. Jangan lupa nonton video ini sehingga habis Dan terus mendukung channel ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dalam The Pakcik dan juga Rili. Alhamdulillah, assalamualaikum yo guys. Apa kabar kalian? Semoga sehat-sehat aja ya guys. Nah sebelum itu Pakcik, terima kasih kepada teman-teman kita yang udah mampir di live chat kita, yang udah like dan dislike juga, yang udah komentar kita dan menghantarkan kita video ini juga. Yes, dan thank you kepada very teman-teman much. kita ada Pakcik ya. InsyaAllah kita akan buat yang terbaik buat kalian semua ya. InsyaAllah. Wah, Pakcik, untuk kali ini kita akan nge-react lagi ceramahnya Ustadz Abdul Somad. Nah, yang mana ini Ustadz ini dia berceramah di Malaysia ya. Nah, sepanjang ceramah itu bikin ngakak bilang. Wow, ini kita mau lihat nih. Karena salah satu ustadz favorite kami yaitu Ustadz Abdul Somad juga. Ya benar. Selain daripada Ustadz Latif. Iya, kalau ada lagi ustadz-ustadz yang lain silahkan komentar di bawah. Insyaallah kita bisa nge-react akan datang ya kan. Yes. Nah, so nggak perlu basa-basi lagi, kita akan mulai reaction kita dalam 3, 2, 1 and go. Hah? Seringgit? La ilaha illallah. Rupanya seringgit. Saya salah baca. Lagi parah. Apa jadi? Apa? Teringin ambil tahu nih. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Macam mana kita sudah niat nazar tak mahu melakukan suatu perkara disebabkan nafsu, tapi kita buat juga. Aku tak mahu merokok lagi. Kalau aku merokok, aku akan sedekah 100 ringgit di sikit betul. 100 ringgit. Apa ni? 100 ringgit. Banyaklah sikit. Itu maka awak balik merokok. Sebab 100. Cuba kalau 1 juta pasti berhenti. Bila nak ambil 1 juta tau, 100 je lah ikut balik. Awak apa merokok balik? Ada 100 dah siap dah. Betul itu juga. Hah? RM1. Lagi sikit. Lagi sikit Rupanya lagi. RM1. Saya salah baca. Lagi parah. Tapi disebabkan nafsu kita buat juga lagi. Ini bukan main-main. Ini nazar nih. Ini nazar. La yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Lalu apa balasannya? Fakafaratuhu, cara menebus kafarah, it'amu asharati masakin, bagi makan 10 fakir miskin. Au kiswatuhum, bagi 10 pakaian. Au tahriru raqabah, bebaskan budak hamba sahaya. Faman lam yajid, siapa yang tak ada, fasiyamu salasati ayyam, puasa 3 hari. Sumpah dengan nazar sama cara menebusnya. Maka hati-hati dalam bernazar, hati-hati dalam bersumpah. Tahu kita nanti nih, guys. kita disebut orang-orang tua dulu kena makan sumpah. Tengok engkau ni macam kerakap tumbuh di batu, hidup segan mati tak mau, makan sumpah. Na'udzubillah. Maka jangan sembarangan bersumpah. Berjanji begitu juga. Sebab orang yang mengingkari janji, maka dalam Islam diajarkan apa kata Allah? Sifat orang yang walladzina hum li furujihim hafizun. Tapi sifat orang yang beriman itu apa dia? Walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Menjaga janji. Saya berjanji tak akan merokok lagi. Jaga janji. Tapi kalau dia nazar, saya bernazar tak akan merokok lagi, tiba-tiba dia langgar, bayar nazar tadi. Kalau gitu saya janji aja lah Ustaz. Nazar dengan janji itu lainnya. Kena juga 3. Ayatul munafiqi salasun, orang munafik sifat dia 3. Idza haddatsa kadzaba, kalau dia bicara dusta. Wa idza wa'ada akhlafa, kalau dia berjanji ingkar. Wa idza tumina khana, kalau dia diberi amanah khianat. Oleh sebab itu eloklah berhenti. Seperti orang-orang di atas tuh Ustaz ya. Abdul Somad merokok. Dulu pernah. Merokok. Lepas tu pergi ke Kaherah berhenti. Kenapa berhenti? Mahal. Mahal guys.
Aduh. Dalam ceramah Ustaz Abdul Somad sebentar tadi disebut bukan mazhab, yaitu besar banget air kamu. pada satu daripada mazhab 4 ilmu fiqah. Kebelakangan ini ada penceramah melalui video dalam tulisan buku oleh ustaz-ustaz yang tertentu menyatakan tak perlu bertaklid kepada mazhab, tapi terus saja pada Al-Quran dan hadis. Bahwa kata mereka menyamakan kepada mereka yang bertaklid kepada mazhab disamakan seperti saint manusia suci, holy man dari Nasrani, seperti Saint Paul, kemudian Luke, John, Peter, hafaz juga dia, dan lain-lain. Saya dhaif, lemah ilmu, bahasa Arab kurang-kurang, hadis banyak tak hafaz, maka saya ikut Quran, ikut hadis, tapi mengikut pemahaman ulama. Dalilnya Benar. fas'alu ahla dzikri, tanya orang yang tahu bila engkau tak tahu. Kereta rosak, bawa tempat orang betulkan kereta. Yes. Ekon rosak, Betul. bawa betulkan pada orang yang paham ekon. Agama dia rosak, dia nak betulkan sendiri. Iya kau hafaz hadis. Imam Syafi'i hafaz Quran 30 juzuk, hafaz hadis, paham usul fiqh. Maka kita mengikut ulama kerana Nabi menyuruh, Allah menyuruh. Fas'alu ahla zikri, tanya ulama bila engkau tak faham, bila tak tahu. Kita ikut ulama kerana Nabi menyuruh. Al ulama warasatul anbiya. Jadi sebenarnya orang-orang yang berkata tak usah ikut imam mazhab, terus saja ke Quran dan sunnah, sebenarnya mereka ikut mazhab juga. Cuma dia malu-malu je. Mufti Saudi Arabia namanya Syekh Abdul Aziz Ibnu Baz. Ingat baik-baik. Mufti Saudi Arabia namanya Syekh Abdul Aziz Ibnu Baz, atau popular dengan nama bin Baz. Apa kata bin Baz dalam majmu' fatwanya? Saya bermazhab Hambali. Bin Baz bermazhab Hambali. Jadi bila ada orang hari ini berkata saya terus saja ke Quran dan sunnah, oh awak imam mazhab kelima. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, awak yang kelima. Bila saya dalam tazkirah mengatakan saya tak ikut imam-imam mazhab, saya terus saja ke Quran dan sunnah, saya baca Quran, saya baca sunnah, saya keluarkan hukum, maka saya sedang membuat mazhab kelima, mazhab Somadi. Mazhab Somadi. Apakah Ustaz Abdul Somad ahli kitab dulu di zaman Nabi Isa itu ada persamaan dengan akidah ajaran Nasrani yang sekarang ini? Ahli kitab itu dulu sebelum datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas datang Nabi Muhammad, mereka masuk Islam. Ka'bul Ahbar. Siapa lagi? Abdullah bin Salam. Siapa lagi? Maria Al-Qibtiyah. Siapa lagi? Sofiyah binti Huyai bin Akhtab. Maka mereka semuanya masuk Islam kerana dalam kitab sucinya dikatakan ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad, akan datang Nabi sesudah aku, dia bernama Ahmad. Yang menyebut itu adalah Nabi Isa alaihissalam. Maka manakala datang Nabi itu, mereka pun menengok, inilah dia. Abu Talib membawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecil lagi, belum jadi Nabi. Nak berniaga ke negeri Syam. Tapi kerana panas terik, maka anak kecil tadi di bawah bernaung di samping atap tempel dia. Lepas itu keluarlah Bahira dari dalam. Bahira menengok budak kecil, dia tanya, ya rajul, lelaki, man hadha, siapa budak kecil ini? Kata Abu Talib, ibni, ini anak saya. Ini anak saya. Kata Bahira, kalau memang betul kitab yang aku baca, anak ni bukan anak engkau, sebab ayah dia dah mati manakala dia dalam perut ibunya. Dari mana engkau tahu? Kata Abu Talib. Dalam kitab kami disebutkan. Dari mana engkau tahu dia Nabi akhir zaman? Kerana aku melihat 3 tanda yang tak ada pada budak lain. Pertama, pokok kayu bersujud. Kedua,
batu-batu bersimpuh. Ketiga, ada awan yang dari tadi menaungi dia. Bawa budak nih balik ke Makkah, jangan bawa ke negeri Syam, kerana di negeri Syam sudah banyak Yahudi yang akan membunuh dia, kerana mereka tak suka kepada dia. Mengapa mereka tak suka pada dia? Kerana dia anak cucu Ismail. Sedangkan mereka menunggu anak cucu Alladzina atainahumul kitab, ahli kitab, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenal Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti mereka mengenal anak kandung mereka sendiri. Falamma ja'ahum ma arafu, ketika sudah datang yang asli, yang original itu, kafaru bih, mereka kafir, ingkar kepada dia kerana tak sama darahnya dengan mereka. Mereka ingin menunggu-nunggu anak keturunan Ishak, yang datang pula anak keturunan Ismail alaihi salam. Wow. Banyak pelajaran juga ya guys. Ya betul. Oh. Sebenarnya nggak ada yang ngakak di sini ya, tapi sebenarnya kita itu terpegun sebenarnya. Yes. Ini terpegun ini guys, karena ya banyak sejarah tentang Rasulullah SAW yang kita tahu ya di sini. Ada juga yang kita tahu tapi yang kita terlupa juga. Ya, seperti nazar itu, yang nazar itu kita kurang tahu, tapi yang lebih detail ya sebenarnya nazar itu nggak bisa dibuat main ya guys. Iya betul. Kalau kita tersilap itu bisa kita kena diri. membayar. Kita kena membayar. Wah, kalau kayak gini-gini guys, kita nggak perlu bahas banyak ini karena kita bukan ahlinya ya. Tapi alhamdulillah kita udah mendengarkan ceramahnya, kita ambil yang baik dan kita ambil manfaatnya ya. Karena ini adalah sesuatu yang sangat berfaedah buat diri kami dan juga Anda semua, kalian semua ya. Nah, karena itu bisa selain daripada kita mendengarkan ceramah Ustaz Somad ini, kita mendapat ilmu dan pengetahuan yang lebih lagi tentang agama Islam itu secara mendalam. Nah, gitu guys. Wow. Yes. Satu lagi, apabila diceritakan pasal sejarah tuh, kadang kita ni pun walaupun ada beberapa ilmu yang kita dapat tangkap sebelum ni, tapi sebenarnya ada lagi yang kita tidak tahu. Tapi bila cara penyampaian daripada Ustaz Abu Samad ni memang sangat mudah untuk kita fahami apa situasi yang berlaku sewaktu itu. Ya benar. Wow. So guys, nggak perlu lagi dibahas panjang-panjang. Terima kasih yang udah nonton bareng bersama kita ya video ini sehingga habis. So begitu saja video kita untuk kali ini ya. Yes, itu sebarang kami berdua. Sekiranya korang ada lagi sebarang video untuk direksi, just comment link down below beserta dengan link link di bawah serta semua segala ustaz-ustaz punya ceramah dan sama-sama kita mengambil manfaatnya. Ya, so begitu saja untuk kali ini. See you for the next video. Assalamualaikum, bye bye.